Now we are moving forward to our next ceremony, that is Teachers Award ceremony. Star Teachers Award. In recognition of exceptional brilliance and talent in teaching, we are honoring select teachers with a Star Teacher Award for their outstanding dedication, unwavering commitment, and remarkable performance. Like a star that shines brightly in dark, their inner talent and skills have illuminated the path of success for entire Rosary family. Their exemplary efforts have not only contributed to growth of our team but also inspired and elevated those around them. With gratitude and pride, we honor as the Star Teacher Rosary. May their light continue to guide us towards new horizons and may their achievements be source of inspiration for all. Now we are declaring the names of star teachers. Guests kindly come upon the stage to appreciate our teachers. Vishal sir, kindly help them to come. Mrs. Sangeeta Bhoot of Primary Gujarati Medium. Mrs. Sangeeta Bhoot from Primary Gujarati Medium. Mrs. Nisha Chauhan of Primary Gujarati Medium. Miss Sweta Gupta of Primary English Medium. Mrs. Aarti Rupani of Primary English Medium. Mrs. Ami Pujara from Admin. Mr. Yaswant Chande Bhamar from Admin. Mrs. Madhu Vadalia of High School. Mrs. Hemangi Madak of High School. Mrs. Nikita Chawda of High School. Mrs. Brinda Paun of High School. Mr. Arjun Singh Jadeja of High School. Mr. Nilesh Karya of High School. For third round, I would like to call Mr. Kaushal Doshi from high school, Mr. Tapan Joshi from high school, Mrs. Trupti Trivedi from KG section, Miss Divya Korea from primary Gujarati medium, Mrs. Ekta Chawda from primary Gujarati medium, Mrs. Tejal Chauhan from primary Gujarati medium.
4 round 4th. For our last round of Star Teachers Award, I would like to call Mrs. Disha Mehta teacher, Miss Hitakshi Waghela from high school, Mrs. Mital Wadolia from high school, Miss Devanshi Jani from high school, Mr. Rajiv Gohil from high school, Miss Vaishali Rangpara from primary English medium, Miss Riddhi Patel from high school. Thank you, all of you. Guests, please kindly take your seats. We have our guest, Mr. Hitesh Bhai and Mr. Harish Bhai from Ideal Group. We welcomes you, sir. પહેલું સુખ તે જાતે નરિયા. આપણી આ ગુજરાતી કહેવત મનુષ્યના જીવનની તંદુરસ્તીને ચરિતાર્થ કરે છે. તંદુરસ્તી એ મનુષ્યને માટે અનમોલ ભેટ છે. સાત્વિક આહાર અને નિયમિત વ્યાયામ તંદુરસ્તી માટે ચાવી સમાન છે. વ્યાયામનો અર્થ જીમમાં જવું એવો નથી. આપણે સૌ ઘરની નજીકના બગીચા કે જોગર્સ પાર્ક અથવા તો ઘરની અગાસીમાં પણ એક્સરસાઇઝ કરી તંદુરસ્ત શરીર મેળવી શકીએ છીએ. આ એક્સરસાઇઝ માટે વિવિધ પ્રોપ્સનો ઉપયોગ પ્રચલિત બન્યો છે. આપણા ધોરણ 1 થી 5ના ગુજરાતી માધ્યમના વિદ્યાર્થીઓ આવા જ એક પ્રોપ દ્વારા સ્પોર્ટ્સ ડાન્સ રજૂ કરી રહ્યા છે, જેમાં તેઓ એ પ્રોપ તરીકે ડમ્બેલ્સનો ઉપયોગ કર્યો છે. તો આ ડમ્બેલ ડાન્સ તૈયાર કરાવવા બદલ મિસ જલ્પા સોલંકી ટીચર અને મિસિસ રીટા પંડિત ટીચરનો ખૂબ ખૂબ આભાર.